Ҫӗнӗ Шупашкарти теплицӑсен комплексӗ ыркӑмӑллӑх акцине хӑйӗн тӳпине хывать. Вӗсем ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксем валли тумтир, хӳтлӗх хатӗрӗсем туянаҫҫӗ. Республикӑри ҫар комиссариачӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Укҫапа, апат-ҫимӗҫпе, тумтирпе, ҫырусемпе, хӳтлӗх хатӗрӗсемпе пулӑшаҫҫӗ Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене республикӑра пурӑнакансем. Чӑваш Ен усламҫисем, предприятисем те айккинче юлмаҫҫӗ ҫак ырӑ пуҫаруран. Пахча ҫимӗҫпе ӗҫлекен Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗр комплекс, тӗслӗхрен, хӑйсем туса илнӗ тупӑшран укҫа уйӑрса салтаксене кирлӗ хатӗрсем туянса ҫар комиссариатне кайса леҫет. В состав передаваемого комплекта входят теплые вещи, термобелье, перчатки, две пары носков, балаклава. Курупкара консервланӑ аш, суранлансан пулӑшу памалли медицина хатӗрӗсем, эмелсем пур. Ҫывӑрмалли михӗсем те ҫителӗклӗ. Сивӗ ҫанталӑкра салтаксене унта хӳтӗ пуласса шанаҫҫӗ вӗсем. Унччен маларах ҫакӑн пек вунӑ курупка ӑсатнӑ пулнӑ. Халӗ ҫӗннисене тулли мар мобилизаципе каякан салтаксене парнелеме хатӗрленеҫҫӗ. Чӑваш Ен каччисем тӑван киле ырӑ-сывӑ таврӑнасса кӗтетпӗр. Вӗсене ҫӗнтерӗве туптама кӑшт та пулин пулӑшасшӑн теҫҫӗ предприяти ӗҫченӗсем. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Цинтовская, Сергей Емельянов.